Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djarason 26 di ougùstùs aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos. Riba djarason 26 di ougùstùs. E título ta Pordon, Rekonfirmashon di Amor. Na lugá di bishitá e korintionan un di dos biaha, despues di a regresá na Efeses, Pablo a manda loke a bira konosí komo e Karta Severo. Dos Korintionan dos, tres, kuater i shete, ocho i 12 nos ta bai resa, Pasobra, si mi a hasi boso tristu, ken anto lo hasi mi kontentu sino esun ku mi a hasi tristu? I esaki ta presisamente loke mi a skirbi boso pa ora mi yega, mi no a haña tristesa for di esnan ku mester a hasi mi regosihá, teniendo konfiansa den boso tur ku mi goso lo tabata e goso di boso tur. Pasobra for di den hopi aflikshon i angustia di kurason mi a skirbi boso ku hopi lágrima, no pa hasi boso bira tristu, ma pa boso por sa di e amor ku mi tin spesialmente pa boso. Asina ku, al kontrario, mas bien boso mester pordon'é i konsol'é pa di un manera òf otro un hende asina no keda desesperá dor di demasiado tristesa. P'esei mi ta roga boso pa konfirmá boso amor p'e. Awor, ora mi yega Troas pa e evangelio di Kristu i ora un porta a wòrdu habrí pa mi den Señor. Lesa Dos Korintionan shete, sinku te ku 13. Kiko tabata e resultado di loke el a skirbi nan i kiko tabata Pablo su reakshon pa motibu di e resultado ei? Pablo i Tito a topa despues na Masedonia, kaminda Pablo a risibí e ekselente notisia for di Tito ku su palabra fuerte tabata tin resultado positivo, loke a trese gran goso den kurason di e apòstel. Si ántes algun na Korinte a posishoná nan mes kontra Pablo, awor e iglesia tabata na su banda. Kon importante ta pa sostené nos lidernan! Komo miembro di iglesia, nos por hasi nan trabou muchu mas fásil. Dos Korintian shete, sinku te ku 13, Kiko ta e idea sentral aki? E pasashi aki tin di haber ku un kaso di disiplina di iglesia. Eksperto teológiko ta debatí si e ofensor aki ta e hòmber insentuoso di Promé Korintian sinku un te ku sinku òf otro hende. Un persona ku a influensiá otronan den iglesia den nan akshonnan ku Pablo tabata inkonsiente i negligente pa ku nan den su desishonnan di biahe. E kontesta ta parse di ta faboresé e segundo opshon. En todo kaso, e siñansa mas importante di e pasashi ta tokante Kon e iglesia mester trata ku un persona den piká? E pasashi aki ta siña ku propósito di disiplina di iglesia ta restourashon pa medio di pordon i pa medio di rekonfirmashon di amor pa e pekadó. Dos Korintian dos, seis i ocho i dies. E pasashi tambe ta insinuá ku disiplina di iglesia por ta doloroso, pero e ta nesesario. Es desir, No ta importá kon bon intenshoná i orientá na iglesia nan por ta. Algun iglesia nunka lo konfrontá òf atendé piká ku ta opvio òf asta públiko. Di otro banda, otronan por ta hopi estrikto, imperdonabel i brutu. Mester atendé ku piká, pero den amor. Pues, Pablo por a urgi e iglesia pa rekonfirmá su amor pa e ofensor, Dos Korintian dos, ocho, pasobra e mes tabata stima e iglesia. E iglesia na Korinte por a stima e ofensor, pasobra e mes tabata e opheto di Dios su amor pa medio di Pablo su amor. Kiko esaki ta siña nos tokante amor? Amèn, amèn, ruman. Esaki ta esun di djarason, bintiseis di ougùstùs, m'a kumpli mas ke parti di mi. Pordon, rekonfirmashon di amor. Mi ta verwagt ku abo tambe ta bèsti di bo awor. Sali eifó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin kos ta troba bo ku bo no por sali, semper mi a pidi bo pa bo like i share. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ku e mesun sheitu aki, e sheitu di tur dia i keda di tune pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.